Jacinta y Ángela nos enseñan la receta de rosquillas extremeñas. Separamos las 12 claras. Batimos a punto de nieve. Incorporamos las yemas. Batimos. Añadimos el azúcar y seguimos batiendo. Agregar el vaso de zumo de naranja. Agregar el aceite. Mitad de oliva y mitad de girasol y a batir. Agregamos la ralladura de limón. Incorporamos la harina poco a poco y la levadura. La masa debe quedar bien integrada. Echamos el aceite en las bandejas para poner las bolitas de masa. Hacemos bolitas pequeñas con las manos engrasadas. Con el aceite a temperatura media juntamos dos bolitas y le hacemos un agujero en el medio para freírlas. Rebozamos en abundante azúcar. Y a disfrutar. Cocinero y cocinera Jacinta Cortés y Ángel Escobar, junto al alumnado del Clara Espiga El Torbiscal, Badajoz.